Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Datuk-datuk, datin-datin, para tuan-tuan guru, para asatiz, kita doakan semua guru-guru kita panjang umur, sehat, berkah ilmunya untuk kita semua. Muslimin muslimat, semua yang berhadir ini insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita pagi ini, layakkah kita menjadi penghuni syurga? Kita ni sebenarnya asal kita memang di syurga. Selepas itu kita diuji. Bila kita menggali tanah, kita dapat batu hitam. Maka batu hitam ini dibakar. Dibakar itu diuji. Ahasiban nasu ayyutsraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Yuftanun bahasa Arabnya fitnah. Fitnah artinya dibakar. Batu yang hitam itu dibakar. Kalau dia dibakar 2-3 jam meleleh, lalu kemudian nampak dia kuning, berarti dia emas. Berarti dia memang tempat dia tidak di dalam tanah. Dia mesti dibawa balik ke rumah. Dia akan ditempa menjadi cincin, gelang dan rantai. Tempat dia tidak di tempat yang kotor. Tempat dia di tangan orang yang dimuliakan. Maka manusia ini pun begitu juga. Yuftanun. Innama amwalukum, harta kamu. Wa auladukum, anak kamu. Fitnah. Ini beza fitnah bahasa Melayu dengan fitnah bahasa Arab. Fitnah bahasa Melayu, tuduhan tak ada bukti. Tohmah namanya. Sedangkan fitnah dalam bahasa Arab adalah diuji, dibakar. Apakah dia layak atau tidak. Jadi dunia ni disebut dengan darul ibtila. Dunia ni dar, rumah ibtila, tempat diuji. Maka Allah Ta'ala menguji kita di sini. Selepas itu nanti barulah kita dinyatakan layak atau tidak layak untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa saja ujiannya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walanabluwannakum bisyai', kami uji kamu. Ada huruf lam di pangkal, ada huruf nun di ujung. Walanabluwannakum. Bahasa Arabnya, nahunya namanya taukid, pasti. Walanabluwannakum, pasti kami uji kamu. Maknanya semua kena uji. Walanabluwannakum bisyai'. Tapi ujiannya bukan besar, bukan banyak, syai', kecil saja. Jadi kalau ada orang merasa ujian saya ini besar, bisyai', kecil. Walanabluwannakum bisyai'. Pertama ujiannya adalah minal khauf, takut. Ujian yang pertama sekali adalah takut. Budak kecil takut sekolah dia tak naik darjah. Selepas sekolah dia takut nanti tak belajar di universiti. Selepas BA takut tak boleh ambil master. Selepas master takut tak boleh ambil PhD. Selepas PhD takut tak ada kerja. Selepas kerja takut tak boleh menikah, tak ada bini. Setelah menikah takut tak boleh menikah lagi. Jadi sentiasa ada takut. Makanya orang yang sudah di surga itu tak ada takutnya lagi. Ala inna awliya Allah. Orang-orang yang sudah dekat dengan Allah. La khaufun, tak ada takut. Walahum yahzanun, tak ada sedih. Manusia ni penyakitnya dua. Takut, sedih. Jadi kalau ada orang, Ustaz Abdul Somad, ya, saya ni sudah tak ada takut, tak ada sedih lagi. Ada dua kemungkinan. Pertama, dia dah masuk surga.
Yang kedua, dia gila. Mana ada orang tak ada takut? Saya ada takut. Saya ada takut macam mana saya nanti berhadapan dengan jamaah ni. Apakah yang saya sampaikan ini ikhlas kerana Allah atau tidak? Apakah yang saya sampaikan ini masuk ke hati atau tidak? Apakah sesudah saya sampaikan ini berubah menjadi amal atau tidak? Ada rasa takut. Menengok budak-budak kecil macam mana anak kita ni nanti dah besar. Ada rasa takut. Apa beza takut dengan sedih? Takut itu masa hadapan. Sedih itu masa lampau. Sedih masa kecil dulu susah. Sedih masa dulu payah. Sedih itu masa lampau. Dah lepas dah. Sedangkan takut tu masa hadapan. Saya sedih lah Ustaz Somad. Apa yang awak sedihkan? Nampaknya saya nanti gagal. Dulu? Enggak. Esok. Macam mana sedih esok? Sedih itu sudah lepas, sudah lampau. Sedangkan yang esok, yang bulan hadapan, yang tahun hadapan, bukan sedih. Takut. Takut, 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 takut. Apakah orang yang sudah menikah itu tak ada takutnya? Takut. Lelaki paling banyak takut. Waktu kecil, takut emak. Besar sikit, takut cikgu. Sudah tua, takut bini. Takut. Memang nasib lelaki lah. Takut. Bila saya pancing sikit tentang takut ni, nampak saya senyum. Ini dari senyumnya nampaknya senyum orang tak takut. Jadi rasa takut ini ada sentiasa dalam diri manusia. Dan memang itu sudah Allah katakan dalam Quran. Jadi bukan kita yang membuat-buat. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ. Takut. Apa yang membuat orang makan riswah? Kenapa orang makan riswah? Dia dah tahu riswah ni haram. Kerana takut. Takut nanti anak tak makan, takut rumah tak ada, takut kereta tak ada, takut cucu, takut. Takut. Maka Islam bukan menghilangkan rasa takut, tapi mengubah rasa takut kepada makhluk, takut kepada benda, takut kepada masa hadapan, diubah menjadi takut hanya kepada Allah. Itulah maka khatib Jumat naik ke atas mimbar yang tinggi. Apa kata khatib? Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ittaqullah. Takutlah hanya kepada Allah. Takut pada dunia, takut pada kuasa, takut pada harta, takut pada nyawa, takut pada dunia, takut pada manusia. Takut ini, takut itu diubah. Takut kita hanya kepada Allah. Mudah-mudahan takut kita hanya kepada Allah. Kita dari kecil-kecil lagi sudah diajarkan takut kepada hantu. Dari kecil memang dah begitu. Macam mana pula? Makanya saya nak cuba ubah. Anak saya datang malam gelap, kata dia, babah. Anak saya panggil babah. Babah, hantu. Kata saya, bila jumpa hantu, baca doa. Apa doanya, bah? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Itu doa makan, kata dia. Makan hantu tu. Saya nak ubah mindset dia bahawa jangan takut pada hantu. Alhamdulillah, selepas tu asal nampak dia gelap, Allahumma barik lana, kata dia. Dulu kita takut. Buka tingkap ada hantu, bawah katil ada hantu. Maka takut-takut ini, kuatkan takut kepada Allah sehingga takut kepada yang lain itu menjadi kecil. Jadi kalau ada orang mengatakan saya tak ada rasa takut lagi, bohong. Tetap ada rasa takut dalam hati. Takut. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf. Selepas takut, wal-ju', lapar. Takut lapar. Ada orang berani mati. Ustaz Abu Somad, kami ini pasukan berani mati. Takut lapar.
Berani mati. Lapar ni pun luar biasa juga. Alhamdulillah, saya baru pukul 10 sudah makan 2 kali. Tadi di hotel makan, sampai masjid Jelutong makan. Kalau di Riau saya tazkirah makan sikit, tapi kalau di Malaysia ni sikit-sikit makan. Sikit-sikit makan. Ini kalau agak seminggu di Kuala Lumpur ni gemuk nampaknya. Takut. Lapar. Apa makna takut lapar? Memang tak ada yang nak dimakan sama sekali. Takut susah. Takut miskin. Takut. Kenapa orang yang sudah hartanya banyak, keretanya mahal, rumahnya besar, apakah dalam hati mereka ada rasa takut? Ada. Sebab yang dia takutkan bukan diri dia, anak dia. Selepas anak, cucu dia. Selepas cucu, apa selepas cucu? Cicit dia. Takut, takut, takut. Pertama, buat rumah untuk diri sendiri. Selepas itu, kata setan, rumah engkau dah, anak engkau belum? Buat rumah anak. Tengok nampak cucu-cucu, kerja-kerja, lari-lari. Cucu engkau belum? Buat cucu. Takut. Ada rasa takut dalam hati. Maka Allah mengatakan, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ, segala yang melata di atas muka bumi ini, إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا, Allah sudah garanti rezekinya. Rezeki sudah dijamin, digaranti Allah. Yang tak ada garanti apakah kita masuk surga atau tidak. Maka banyak orang yang mencemaskan sesuatu yang tak perlu ditakutkan. Mengkhawatirkan sesuatu yang tak perlu. Tapi dalam hadis katanya, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dakhalal jannah. Siapa yang bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, masuk surga. Betul. Hadisnya sahih. Jangan minta masuk surga, kerana semua umat Nabi Muhammad pasti masuk surga. Tapi mintalah selamat dari neraka, kerana tak semua umat Nabi Muhammad selamat daripada neraka. Kalau masalah masuk surga, kita ni semua masuk surga. Kita nanti semua masuk ke dalam surga, dan ketika dah sampai ke dalam surga, pandang ke kanan, pandang ke kiri. Tengok ke kanan, ada Datuk. Tengok ke kiri, ada Kapten Razak. Kita dah masuk surga. Tapi tak semua yang sama dengan kita dulu masuk surga. Kita pun bertanya kepada malaikat. Malaikat, mana kawan sahabat jiran kami dulu yang sama-sama mengaji dengan kami? Rupanya flight dia tidak direct, ada transit. Di mana? Neraka Jahannam. Jangan minta masuk surga, sebab semua umat Nabi Muhammad masuk surga. Tapi mintalah selamat dari neraka, kerana tidak semua umat Nabi Muhammad selamat daripada neraka. Doakan Ustaz Somad supaya selamat dari neraka. Kata jamaah masjid Bukit Jelutong, selepas mereka masuk ke surga, mereka tanya, malaikat, kenapa tak ada nampak Ustaz Abdul Somad? Kata malaikat, dia dah tunggu lama di VVIP. Amin. Sebenarnya saya nak dapatkan amin tu. Itu sebenarnya. Mana dalil masuk surga VVIP ni? Hadis Nabi. Idza sa'altumullaha fas'aluhul firdaus. Kalau engkau minta kepada Allah, mintalah surga yang paling tinggi, al-firdaus. Surga paling tinggi. Bahasa Arabnya al-firdaus. Bahasa kampung saya paradise. Al-firdaus. Jadi banyak orang kata, saya beramal bukan kerana ingin surga, dan saya beramal bukan kerana takut pada neraka. Kalau saya beramal kerana ingin surga, tutup pintu surga itu. Kalau saya beramal kerana takut neraka, padamkan neraka itu. Itu kata orang tasawuf, orang yang sedang mabuk kerana cinta pada Allah, orang yang sedang ishq, mabuk dalam cinta.
Orang kalau sedang jatuh cinta, cakapnya tak boleh dipegang. Ingat tak puan, macam mana tuan dulu waktu jatuh cinta? Apa kata dia? Kan ku nanti kau 1000 tahun lamanya. Itu cakap tu tak boleh dipegang. 1000 tahun. 40 tahun aja dah sakit gula. Orang sedang jatuh cinta, maka cakapnya pun melambung-lambung. Tapi ada 2 cakap orang yang tak boleh dipegang. Pertama, orang jatuh cinta. Kedua, orang nak minjam duit. Maka yang kita pegang apa? Yang kita pegang Quran. Yang kita pegang cakap Nabi. Apa kata Quran? Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum wa jannah. Bersegeralah engkau kepada ampunan Allah dan surga. Jadi kalau ada orang beramal nak masuk surga, mana salah? Allah menyuruh kita beramal ingin surga. Lalu kemudian hadis Nabi mengatakan, fas'aluhul firdaus, mintalah al-firdaus. Tapi yang paling penting, selamat dari neraka. 7 kali selepas subuh. Allahumma ajirna minan nar, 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 Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ustaz, saya tak yakin dengan neraka tu. Awak tak yakin? Tidak. Kalau memang betul neraka tu ada, mana dia? Ya, macam mana kita nak tunjukkan neraka? Neraka ni ghaib. Tunggu kejap ya. Saya nak pergi ke dapur kejap. Ustaz nak ke mana? Nak mengambil api neraka. Baru hanya pucuk-pucuknya, bukan rantingnya, bukan dahannya, bukan batangnya. Baru pucuknya api neraka. Sudah tak kuat. Makanya dulu Muhammad Ali petinju, kemana-mana dia bawa api. Dia tak ada hisap rokok. Tapi bila ditanya, kenapa bawa? Bila saya ingin berbuat dosa, saya cuba bakar. Seberapa lama saya sanggup, begitulah saya akan buat dosa. Jadi kalau ada tuan-tuan yang merokok, ditanya kawan, kenapa awak bawa peti api ni? Ini bukan untuk merokok, ini nak uji kuat tak masuk neraka. Yang kedua ujian kita adalah lapar. Wala nabluwannakum bi syai'im minal khauf wal ju'. Yang ketiga, wa naqsim minal amwal. Kurang harta, miskin, susah, bankrupt, pension, terbakar, rugi, ditipu orang. Ini kalau sudah kita ikhtiar, kita berusaha, kita bawa motosikal, kita dah kunci semua, kita beli rantai besi, kita ikatkan ke batang pokok kelapa, dah kita kunci, kita keluar dari masjid, rupa-rupanya batang kelapanya sekali hilang. Takdir. Kita hanya boleh berkata, qadarullah. Ini memang sudah takdir Allah. Masya Allah kan, semua kehendak Allah pasti terjadi. Itu baru takdir. Tapi kalau kita tak ada ingat, kunci kita letak di situ, kita hasik main handphone, kita pun pergi, selepas itu hilang. Itu adalah hukum sebab akibat. Inilah akibatnya. Apa sebabnya? Sebabnya kita tak ada ikhtiar. Ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah ada ikhtiar. Kita letakkan, kita kunci, kita masukkan box. Itu ikhtiar kita. Bahawa terjadi bankrupt. Kita dah ikut manajemen ekonomik. Kita dah ikut semua pelatihan-pelatihan. Kita dah semua belajar. Rupanya terjadi apa yang terjadi. Jangan pernah berfikir kalau. Kerana kalau kunci setan masuk. Kalaulah dulu, kalaulah dulu, kalaulah dulu, kalaulah dulu. Satu kali kalau akan disusul kalau. Itu maka lama orang banyak termenung. Kalau dulu, kalau. Lama-lama senyum seorang. Kalau.
seketika datang sekali kalau, putus dia dengan istighfar. Astaghfirullahaladzim. Semua sudah takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Balikkan kepada Allah. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Jangan pernah ada kalau. Kalau lubang kecil, disitulah pintu setan masuk. Cepat dia tutup supaya setan tak masuk. Ambil air sembayang, sembayang sunat hajat supaya Allah menguatkan hati. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf. Takut, cemas, khawatir, risau, susah hati, gundah gulana. Walju', lapar. Wa naqsim minal amwal, kurang harta. Islam ini tidak memperdulikan pada harta. Harta ini hanya dunia saja. Oh, ini bukan ajaran Islam. Kalau ada orang yang mengatakan harta ini bukan urusan Islam, cubalah tengok semua ajaran Islam guna harta. Sembayang, menutup aurat. Menutup aurat mesti dari pusat hingga ke lutut bagi lelaki. Perempuan semua, muka tapak tangan. Ini semua dengan harta. Membeli baju, membeli kain. Puasa, tasaharu, bersahurlah kamu. Makan sahur dengan harta. Zakat, emas 85 gram, 20 keping wang emas, dinar namanya, harta. Kambing 40 ekor, 1 ekor kambing. 5 unta, 1 ekor kambing, harta. Pergi ke haji, haji, pesawat terbang, hotel, makan, kereta, semua harta. Jadi kalau ada orang mengatakan, kenapa engkau tak berusaha mencari harta? Harta ini hanya akan melalaikan dari Allah. Ini bukan ajaran Islam. Islam menyuruh kita mencari harta, makanya keluar dari rumah, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wa la quwata illa billah. Macam mana nak membina masjid sebesar ni kalau tak ada harta? Macam mana umat Islam dulu bisa kuat Bani Umayyah, Bani Abbasiyah kalau tak ada harta? Apa bezanya? Bezanya orang Islam, harta bukan tujuan. Dia hanya jalan. Selepas dapat harta, bina masjid. Selepas dapat harta, bagi makan anak yatim. Selepas dapat harta, bagi zakat, infak, wakaf, sedekah. Ibadah yang paling banyak ibadah harta. 7. Zakat, wakaf, infak, sedekah, wasiat, hibah, ghanimah. 7. Ibadah paling banyak ibadah harta. Makanya kalau ada orang mengatakan harta tidak penting, yang mengalir selepas mati harta. Iza matal insan, hadisnya ada dalam Sahih Muslim, inqata'a, putus. Yang mengalir selepas mati shadaqatun jariyah. Macam mana kita boleh punya istana di surga? Dengan harta. Man bana masjidan, siapa yang membina masjid, banallah mithlahu baitan fil jannah, dibinakan Allah untuk dia satu tempat di surga. Siapa yang paling banyak dapat pahala? Harta. Orang yang bersedekah, dia sapu kepala anak yatim, dia dapat pahala sebanyak rambut anak yatim. Maka semua orang yang bersedekah anak yatim, dia sapu kepala anak yatim. Ada satu anak yatim yang gundul, dia tak sapu. Kenapa? Tak ada rambutnya, Ustaz. Bukan itu maknanya. Maknanya bahawa pahalanya sebanyak rambut, maknanya tidak boleh dihitung kira berlebih-lebih sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Jadi Islam tidak menghilangkan harta. Makanya doa keluar dari masjid, doa masuk masjid, Allahumma ftahli abwaba rahmatik, bukakan pintu rahmat. Sebab di dalam masjid ada rahmat Allah. Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Rahmati dia, rahmati dia, rahmati dia. Tapi bila keluar masjid, Allahumma inni as'aluka min fadlik, beri saya rezeki. Kenapa keluar masjid minta rezeki? Sebab Allah bagi rezeki. Idza qudiyatis shalah, kalau selepas sembahyang, fantashiru fil ard, bertebaranlah kamu melata di atas muka bumi Allah.
wabtaghu min fadlillah, carilah rezeki. Tapi kalau sudah dicari tak dapat, berarti takdir Allah memang itulah dia. Tapi takdir ni selepas terjadi. Kita hanya tahu takdir ni selepas terjadi. Kita ambil buluh, kita bagi tali, kita letakkan cacing dan katak. Selepas itu kita masukkan ke sungai, ke kolam. Ikannya datang tak datang, itu urusan Allah. Selepas kita urus urusan kita, serahkan pada Allah. Itu Ahlus Sunnah wal Jamaah. Awak tak pergi memancing, rezeki dari Allah. Mengambil buluh, mengambil tali, mengambil cacing, meletakkan ke kolam, itu urusan kita. Masalah ikan apa yang datang, itu urusan Allah. Itu Ahli Sunnah wal Jamaah. Kalau Mu'tazilah tak ada takdir. Sebab Mu'tazilah rukun imannya 5 saja. Antuk minabillah, wa malaikati, wa kutubi, wa rusulihi, wal yaumil akhir. Takdir tak ada. Firqah dallah, sesat. Lawan daripada Mu'tazilah adalah Jabriyah. Kata Jabriyah, semuanya takdir. Awak tak pergi memancing ikan, serahkan pada takdir Allah. Kalau memang takdir hari ini makan, ikan tu datang ke sini. Bila ada suami puan yang ikut kelompok Jabriyah ini, esok pagi hari Isnin tanya, abang tak pergi kerja, serahkan pada Allah. Jangan marah, jangan berang, diam saja. Nanti pukul 12 dia tanya, mana makan siang kita? Jawab, serahkan pada Allah. Ini bukan Ahli Sunnah wal Jamaah. Ini memang sudah dituliskan di Lauhil Mahfuz. Memang sudah dituliskan dalam takdir bahwa air ini punya saya. Ada tak isinya? Oh, ada. Memang air ini memang punya saya. Saya sudah menengok dengan mata saya. Saya sudah mendengar dengan telinga saya. Dan saya ada kudrat. Kudrat saya punya kemampuan. Dan saya ada iradat. Saya ada kehendak. Tapi kalau saya tak gerakkan tangan saya, dia tak akan masuk ke mulut saya. Begitu lebih kurang memahami takdir. Tapi kalau kita dah usahakan, kita dah pegang, kita dah dekatkan, rupanya tangan kita tersenggol, jatuh dia, qadarullah. Berarti Allah tidak takdirkan kita minum air putih, kerana isinya air putih. Berarti Allah mentakdirkan kita nak minum teh tarik. Ustaz Somad ni menyindir-nyindir lah. Saya ustaz yang tak pandai menyindir-nyindir. Ini hanya sebagai contoh sahaja. Kalau sayang dengan ustaz, bagi dia air putih. Jangan bagi ustaz air gula. Sebab leher dia panas. Dia dah bercakap 1 jam. Leher yang panas dibagi air gula, rosak suaranya. Itu maka banyak ustaz bila dah tua, suara dia tak keluar. Assalamualaikum. Sebab minum air gula. Elok ustaz bagi air putih, air suam. Supaya apa? Supaya sihat dia. Begitu. Maka ini Ahli Sunnah wal Jamaah. 3. Wala nabluwannakum bisyai'im minal khawf wal ju' wa naqsim minal amwal. Yang keempat, wal anfus. Kurang diri. Apa kurang diri? Sakit. Apa kurang diri? Mati. Apa kurang diri? Musibah. Hujan lebat. Musibah di Aceh. Tsunami. Gempa. Ini semuanya musibah. Maka ketika itu, wal anfus. Kita sudah ikhtiar, kita sudah berusaha. Pagi jogging. Selepas jogging, mati. Ada pula orang yang tak ada jogging, tidur, umur panjang. Jadi sebenarnya masalah umur ni tak ada hubung kait. Tapi ini ikhtiar kita sebagai manusia. Makanya saya selalu jamaah ni bertanya, Ustaz kami tengok sihat saja. Ya saya sihat. Ustaz makan apa? Nasi lemak. Ustaz minum apa? Minum teh. Minum kopi. Ada pantang ke tak Ustaz? Ada pantang. Pantang dekat habis.
Jadi kita ada ikhtiar. Kulu, makanlah. Washrabu, minumlah. Wala tusrifu, jangan berlebih-lebih. Jadi saya semua saya makan. Ada ketam, saya makan. Ada udang, saya makan. Ada sotong, saya makan. Ada seafood, saya makan. Ada kerbau, saya makan. Tapi semuanya mati. Kalau hidup kan boleh kita makan. Jadi ada orang bertanya, saya pernah dibuat jemputan dekat tepi laut. Ketam, udang, semua ada. Saya tengok semua, tak ada makan. Kenapa awak tak makan? Kami takut, Ustaz. Takut apa? Kolesterol. Saya ajakan doanya ya, kata saya. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama. Ku sebut nama Allah, tak ada satu pun yang memudaratkan baik di bumi maupun di langit. Boleh makan Ustaz? Makan, kata saya. Nanti kalau sakit, serahkan pada Allah. Kalau tak mati, kata Allah, tak mati. Tapi kalau mati, kata Allah SWT, mati. Tapi tetap ada usaha dan ikhtiar. Makanya kalau mendengar tazkirah itu jangan potong-potong. Jangan dengar tazkirah 1 minit yang di TikTok potong-potong. Tonton full. Tazkirah Ustaz Somad ini dipotong. Kalau tak mati, kata Allah, tak mati. Kalau mati, kata Allah, mati. Dipotong. Esok pagi dia keluar naik kereta, tak ada guna helmet, tak ada guna apa. Tanya polis, kenapa tak guna topi keledar? Kenapa tak helmet? Kalau tak mati, tak mati, kata Allah. Memang tak mati, tapi dia tangkap polis. Ini usaha kita ikhtiar. Kita makan ubat. Kata Nabi SAW, likulli da'in dawa. Setiap penyakit ada ubatnya. Fatadau, maka berubatlah kamu. Ubat zaman Nabi ada 3. Yang pertama, pergi ke tabib. Ada seorang alumni daripada Jandi Sabur, fakulti medikal. Dan dia seorang doktor. Haris bin Kaldah namanya. Dia belajar di Persia. Ketika itu peradaban Persia ini hebat. Maka mereka berubat kepada dia. Itulah maka kita berubat ke doktor. Awak tak berubat ke doktor? Tidak Ustaz. Kenapa tak berubat ke doktor? Saya takut musyrik. Apa pula musyrik ke doktor? Sebab kalau percaya kepada bomoh, kita musyrik. Percaya kepada doktor pun musyrik juga. Mana ada macam tu? Saya masih ke hospital, saya masih berubat ke doktor. Yang kedua adalah dengan makanan-makanan. Alaikum bisyifa'aini, hendaklah kamu berubat dengan 2 ubat. Al-asal, madu. Madu. Tapi minum madu ni mesti hati-hati. Saya kalau minum madu, saya sendiri ikut ke dalam hutan. Berjalan kaki ke hutan, saya tengok mereka memanjat batang kayu tualang 50 meter ke atas. Selepas tu dia ambil parang panjang, dia potong sarang lilin lebah, jatuh ke bawah. Dia tapis pakai kain tipis. Itu original, minum sihat. Sekarang banyak bercampur-campur gula. Rupa-rupanya lebah tu pun minum gula juga sekarang. Saya dibagi tahu. Ustaz tahu tak? Yang kata orang ini dari, rupanya ini lebah, dia siapkan gula. Lebah tu pun makan gula, keluar gula juga. Lebah pun mati kena gula. Jadi kalau tak ingin betul, macam manalah kami nak pergi ke hutan? Bukan macam Ustaz Somad boleh pergi ke hutan di kampung. Macam mana madu yang asli ni Ustaz? Yang original ni bawa ke rumah. Kalau istri marah, itu madu asli. Ya, kita carilah bisnismen madu muslim yang amanah, yang takut pada Allah. Itu ikhtiar usaha kita. Habbatus sauda syifa'un min kulli da. Hadisnya sahih. Tapi tak semua hadis tentang makanan ni sahih. Ada juga hadis palsu. Al-badhinjan syifa'un min kulli da. Terung, obat segala penyakit, itu hadis palsu. Siapa yang membuat? Tukang jual terung. Supaya laku dia buat. Jadi tak semua hadis-hadis ni kita mesti tengok hadisnya sahih tentang makanan. Pertama, doktor. Yang kedua, makanan. Yang ketiga, doa. Memang ada doa. Dibacakan doa. Nabi doakan cucu dia Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Husain.
u'idzukuma bikalimatillahi tammah min kulli syaitani wa hammah wa min kulli ainil lammah. Ada sahabat Nabi musafir, dia nak menumpang pada satu kabilah. Boleh kami bermalam-malam ni di sini, tuan ketua kabilah? Tak boleh. Pergi sana, tak boleh. Mereka pun pergi. Rupanya tak lama, ketua kabilah ni kena sengat binatang berbisa. Mereka pun mengejar sahabat-sahabat Nabi tadi. Boleh kamu tolong pengetua kabilah kami kena sengat binatang berbisa? Mereka pun balik tolong, dia bacakan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sihat. Selepas itu mereka dibeli 30 ekor kambing dia bagi. Selepas sampai ke kota Madinah, sahabat ni bertanya, "Ya Rasulullah, ya, kami manakala musafir ada pengetua kabilah itu kena sengatan binatang berbisa, kami bacakan Al-Fatihah, kami dapat kambing. Halalkah kambing ni untuk kami?" Kata Nabi, halal, boleh. Itulah dalil boleh mengambil upah daripada ruqyah. Jadi ruqyah membacakan ayat-ayat ini. Ruqyah tidak hanya kerana gangguan jin, ruqyah kerana ular, ruqyah kerana binatang berbisa. U'idzukuma bikalimatillahi tammah min kulli syaitan wa hammah, binatang berbisa, wa min kulli ainin lammah. 3. Pertama syaitan, yang kedua hammah, yang ketiga ainin. Nah, itu maka jangan posting gambar-gambar yang kira-kira menyebabkan ain. Ain menengok ni orang hasad. Tidak semua nikmat Allah yang ada pada kita, kita bagi gambar, nanti datang orang yang ain hasad. Bila dia tengok, dia hasad, dia dengki, datang setan. Itu maka semua nikmat sebutkan nama Allah. Salah satu sebabnya datang ain tu sebab tak disebut nama Allah. Oh, cantiknya kereta, alhamdulillah. Oh, cantiknya rumah, alhamdulillah. Oh, ini anak awak, Masya Allah, tabarakallah. Ini suami, innalillah. Serahkan pada Allah. Jangan sampai tak ada nama Allah. Maka disitulah pintu setan masuk. Subhanallah, alhamdulillah, Masya Allah, tabarakallah, la haula wa la quwata illa billah. Itu semua adalah mengembalikan kepada Allah. Ketika disebut nama Allah, maka setan akan takut. Kerana apa? Karena kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala nabluwannakum bi syai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus. 5. Wathamarat, buah-buah. Malaysia, Masya Allah, dari mula sempadan dengan Thailand di atas, sampailah ke Johor, sampai ke bawah, hijau, cantik, tumbuh tanam-tanaman, semua tanam-tanaman yang tak ada tempat lain tumbuh. Makanannya sedap. Apa dia? Musangking. Wathamarat, buah-buah. Ini orang-orang Arab. Saya sampai di Kaherah naik bas, datang orang Mesir, dia tepuk bahu saya. Anta min Malaysia? Ana Indonesia. Saya dari Indonesia, kata saya. Ana syuftu, saya ada tengok thamar fihi syaukah. Saya tengok ada buah-buahan yang berduri-duri. Apa namanya, kata dia? Dia sangka syajaratuz zaqqum. Apa nama dia? Kata saya durian namanya. Ada pula yang menterjemah, translate durian ni ke bahasa Arab jadi Abu Syauk. Abu bapak, Syauk duri. Abu Syauk bapak berduri. Kerana durinya banyak. Nama buah tak diterjemah, tak ada translate, tetap saja durian. Durian, aywa, kata dia, hilwa, kata dia, sedap, saya suka, kata dia. Jadi rupanya mereka pun suka juga. Tak ada tumbuh di Arab, tak ada tumbuh di Afrika. Tropik tempat kita ni tumbuh, nikmat. Wathamarat, kering, kekurangan buah, leher kering, batuk, demam, segala macam. Ini ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. 5 ujian ketika dia datang dalam kehidupan kita. Wa basyiris sabirin, berikan kabar gembira
kepada siapa yang lolos daripada 5 ujian ini. Wa basyiris sabirin, berikan kabar gembira kepada mereka yang sabar. Sabar ni nama pokok kayu. Sad ba ra, sabar. Sabar namanya. Cubalah tulis di Google, sabar. Sad ba alif ra, sabar. Sad ba alif ra. Lepas itu pilih image gambar. Sabar. Apa Tuan Haji? Kaktus. Sabar. Sabar tu kaktus. Kenapa sabar tu disebut sabar? Sebab bila kita pergi ke gurun pasir, tak ada air, kita haus, kita patahkan kaktus tu, kita ambil air. Apa rasanya? Pahit. Begitulah sabar tu. Sabar tu pahit. Makanya kalau ada kata orang, saya senang Pak Ustaz, saya sabar. Berarti teh manis. Kalau sabar tu pahit. Ditengok tak sedap, berduri, airnya pahit, tapi kita mesti minum. Sebab kalau kita tak minum, kita mati. Kita di gurun pasir, air tak ada, orang tak ada, kita haus. Kalau kita tak minum, mati. Maka kita mesti ambil sabar ni. Sabar. Pahit dia. Wabasyiris sabirin, berikanlah berita bahagia kepada orang yang sabar. Siapa itu? Alladzina idza asabanhum musibah, ketika orang 5 musibah ni datang, mereka berkata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau sanggup melakukan ini, apa kata Allah? Ulaika alaihim salawatum min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Mereka inilah orang-orang yang mendapatkan pertolongan Allah, mereka mendapatkan rahmat Allah, mereka mendapatkan hidayah dari Allah. 3. Apa makna 3 ni? Maknanya masuk surga. Makna rapat rahmat tu masuk surga. La yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amal kamu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun masuk surga bukan kerana amal engkau. Wala ana, saya pun masuk surga bukan kerana amal saya, kata Rasulullah. Jadi kita masuk surga ni kerana apa? Illa ayyataghammadani Allahu birahmatih. Masuk surga kerana rahmat Allah. Sekali lagi, video ni jangan dipotong. Nanti kalau dipotong, kamu masuk surga bukan kerana amal kamu. Esok dia tak sembahyang. Abang tak sembahyang. Kamu masuk surga bukan kerana amal kamu. Jadi kita masuk surga apa? Kerana rahmat Allah. Abang memang tak sembahyang, tapi Allah sayang sama abang. Kerana kita inginkan rahmat Allah, kita sembahyang. Karena dalam sembahyang tu minta rahmat. Rabbil firli warhamni. Masuk ke dalam masjid, doa malaikat. Allahumma firlahu warhamhu. Doa sembahyang jenazah untuk mayat. Allahumma firlahu warhamhu. Allah yarham. Allah maghfirlahu warhamhu. Almarhum dapat rahmat Allah. Manalah mungkin apple to apple antara surga dengan amal kita. Sembahyang 5 minit, subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. 5, 10, 15, 20, 25 minit. Nak masuk surga khalidina fiha abada. Itu bukan apple to apple. Itu maknanya apple to langsat. Maksudnya tak sama, tak sepadan. Jadi kita masuk surga ini bukan kerana amal kita. Tapi kenapa kita beramal? Kita beramal kerana inginkan rahmat Allah. Dan di antara rahmat Allah itu turun kalau kita lolos dengan ujian yang 5 tadi. Walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus wath thamarat wa basyiris sabirin. Selesai satu masalah. Masuk masalah kedua. Apa masalah kedua? Hidup kita ini ada hiasan-hiasan,
Dan di dalam hiasan itu juga ada ujian. Apa hiasannya? Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Istri. Ujian yang pertama adalah nisa, istri. Tapi yang belia-belia, mohon maaf, jangan sebab ini nanti tak berbini. Bila ditanya, awak saya dengar-dengar akan menikah 1 Januari 2026, tak jadi. Kenapa? Karena kata Ustaz Somad, ujian terberat adalah istri. Makanya kalau menyampaikan itu, sampaikan dari dua sisi. Memang istri adalah ujian, tapi yang menyebabkan orang beriman masuk surga adalah zaujatan solihatan tu'inu ala imanihi, istri solihah yang menolong iman. Ini semua puan-puan, perempuan, wanita-wanita ini semua adalah wanita solihah semua. Kalau wanitanya solihah, baik, suami jadi baik, anak jadi baik, menantu jadi baik, cucu jadi baik. Saya dah banyak tengok dalam keluarga, walaupun lelaki tak baik, tapi kalau isteri baik, anak-anak jadi baik. Memang saya Pak Ustaz, memang takdir saya lah. Laki saya tu Ustaz, kenapa? Fir'aun. Tapi anak-anak alhamdulillah, menantu alhamdulillah. Perempuan dia punya peran luar biasa. Makanya kata Nabi, liyattakhidha ahadukum, kalau kamu ingin mencari harta, cari harta 3. Apa dia? Qalban syakira, hati bersyukur. Lisanan zakira, lisan berzikir. Zaujatan solihatan tu'inu ala amril akhirah, istri yang solihah. Kita doakan belia-belia kita dapat istri yang solihah. Saya tengok yang sebut amin yang dah menikah pula. Bukan untuk kami Ustaz, untuk anak-anak cucu kami. Amin ya rabbal alamin. Ini zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa. Perempuan. Kalau dah lolos perempuan ini, insya-Allah. Selepas perempuan apa lagi? Wal banin, anak. Kenapa tak sembahyang? Sebab anak. Kenapa ambil riswah? Sebab anak. Kenapa kasar? Sebab anak. Tapi anak, ini sekarang banyak zaman moden ni orang tak nak anak. Namanya free child. Kata dia tak perlu anak. Padahal dalam Islam, tazawwajul walud al-wadud, nikahi perempuan yang banyak anak. Macam mana nikah perempuan dengan banyak anak? Tapi kita nikah anak gadis tak ada anak. Maksudnya, tanya dulu sebelum nikah, tanya. Kamu dalam keluarga berapa orang? Saya satu-satunya. Mohon maaf, bunga bukan setangkai, kumbang bukan seekor. Patah tumbuh hilang berganti, hilang satu tumbuh 1000. Abang akan cari yang lain. Kenal lagi dengan perempuan. Kamu? Saya anak terakhir bang. Oh, berapa orang semua? 14. Inilah. Kalau dia nombor 14, maknanya mak dia, anak cucunya banyak, subur. Kata Nabi, tazawwajul walud, nikahilah perempuan yang banyak anaknya, banyak keturunannya. Kenapa? Inni mukatsirum bikumul umam yaumal qiyamah. Kerana saya nanti menjadi Nabi yang paling bangga. Sebab umat yang paling banyak nanti adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Nabi waktu mendoakan Anas bin Malik, Allahumma akthir amwalahu wa auladahu. Banyakkan anaknya, banyakkan hartanya. Waj'alhu min ahlil jannah. Makanya saya kalau dibawa, orang bawa budak kecil, Ustaz Somad, ini anak baru lahir, tolong doakan. Allahumma akthir amwalahu wa auladahu waj'alhu min ahlil jannah. Banyakkan anaknya, banyakkan hartanya, jadikan dia penghuni surga. Begitulah mudah-mudahan anak-anak kita semua insya-Allah. Amin. Sekarang orang takut dia punya anak, nanti makannya macam mana, nanti kerjanya macam mana, nanti minumnya macam mana. Syahwat. Dia tak lolos pada 5 ujian yang pertama. Sekarang kita masuk yang kedua. An-nisa wal banin, anak. Sebab di antara amal yang tidak putus adalah anak. Amal lain putus, tazkirah ni putus,
Ustaz Abdul Somad 6 bulan sekali ke Semenanjung, setahun sekali ke Sabah Sarawak. Tapi kalau dah mati, putus. Kalau ada iklan, datang ke Masjid Bukit Jelutong, tazkirah almarhum Abdul Somad. Putus, tak ada lagi. Tapi anak, waladun solehun, anak punya cucu, cucu punya cicit, sampai hari kiamat tak putus. Mudah-mudahan anak-anak kita semua anak-anak yang soleh dan solihah, dijaga Allah dari semua maksiat akhir zaman, fitnah yang luar biasa ni. Tapi jangan sampai takut tak punya anak sebab fitnah ini. Kita jaga, kita didik, selepas itu serahkan pada Allah. La yukallifullahu nafsan illa wus'ah. Saya yakin masjid masih ramai, tazkirah masih ramai, ustaz tuan guru masih ramai, maka insya-Allah generasi kita dijaga Allah Subhanahu wa taala. Kalau punya anak itu ibadah, maka sebabnya pun ibadah. Kalau punya anak itu ibadah, maka sebabnya pun ibadah. Apa sebab punya anak? Menikah. Menikah adalah ibadah. Jangan potong. Jangan potong video. Sebab ada orang menikah, dia diam-diam dia menikah. Diam-diam menikah, rupanya istri dia tahu. Ditanya, kenapa awak menikah diam-diam? Sebab nikah adalah ibadah. Saya takut kalau bagi tahu engkau nanti jadi riak, kata dia. Kata Nabi, a'linu hadzal nikah. Kalau menikah jangan sampai orang lain tak tahu. A'linu, buat iklan. Macam mana iklan? Ij'aluhu fil masajid, buat akadnya di masjid supaya orang ramai. Aku nikahkan engkau dengan anakku dengan mahar sebentuk cincin emas tunai sah. Wadribu alaihi bidufuf, pukulkan gendang. Tala'al badru alaina, menyambut mempelai lelaki keluar. Dulu disambut dengan Tala'al badru. Badru maknanya bulan purnama yang putih terang benderang. Begitu keluar, hitam. Hitam-hitam setampuk manggis, walaupun hitam kupandang manis. Begitulah Allah SWT. Kalau punya anak itu ibadah, maka sebab anak pun ibadah. Apa sebab? Menikah adalah ibadah. Selepas menikah, maaf, hamil juga adalah ibadah. Maka perempuan yang waktu hamil meninggal, mati syahid. Kenapa? Meregang nyawa. Setiap tetes peluh keringatnya, air matanya, kesusahannya, kepayahannya, kelemahannya, ibadah. Maka kalau ada orang, aku tengok engkau ni tahun lepas hamil, ini hamil, ibadah. Ibadah. Banyak orang sekarang tak nak beribadah, padahal ini adalah ibadah, kata Nabi SAW. Tapi sahabat ini orangnya rasional. Dia bertanya, ya Rasulullah, iya, apakah menikah itu ibadah? Iya. Macam mana orang, syahwat beribadah? Nabi menjawab dengan akal, dengan wahyu. Apa kata Nabi? Idza wada'ahu fi haramin alahu wizrun. Kalau diletakkannya pada yang haram, apakah dia dapat dosa? Ya. Wa kadzalika idza wada'ahu fi halalin. Begitu jugalah kalau dia letakkan pada yang halal, dia dapat pahala. Jadi jangan sangka sahabat Nabi itu dulu hanya mendengar, sami'na wa ata'na, tak boleh berfikir. Islam agama yang mengajarkan kita afala ta'qilun, berfikir. Kalau diletakkan pada yang haram, zina, dosa. Maka diletakkan pada yang halal, menikah adalah ibadah, dapat anak yang soleh dan solehah. Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah. Emas, gelang, cincin, rantai, subang, gelang kaki. Bahkan ada perempuan kalau dia pergi walimah hingga menunduk, rupanya rantai 2 kilo. Boleh. Mazhab Hanafi, mazhab Maliki, mazhab Hambali, mazhab Syafi'i, mazhab Hambali. 4 mazhab tak ada yang melarang perempuan pakai emas. Lelaki tak pakai emas. Kenapa? Uhillu dhahab, aku halalkan emas lil unsa, bagi perempuan. Sila pakai emas, tapi keluarkan zakatnya.
Adakah zakat perempuan yang guna cincin gelang ini emas? Ada. 200 mithqal, 200 keping. 200 keping 850 gram. Sekilo kurang 1 ons setengah. Jadi kalau ada tuan cincin ini setengah kilo. Ini 2 ons setengah. Ini ada 850 gram lebih, maka keluar zakat. Kalau di bawah itu macam mana? Di bawah itu dalam mazhab Syafi'i tak ada zakat. Tapi dalam mazhab Hambali, walaupun di bawah 850 gram, tetap ada zakat sekali seumur hidup. Ambil cincin, gelang, rantai, hitung kira, tak sampai 850 gram, keluarkan 2,5%, 2,5% sekali keluar. Kalau di bawah itu, kalau mazhab Hambali. Kalau nak pegang mazhab Syafi'i, selama di bawah itu tak ada zakat bagi perempuan. Tapi bagi laki-laki yang punya emas, mungkin dia tak ada jam emas, dia tak ada cincin emas. Itu cincin emas, ini bukan cincin, ini perak. Boleh ke lelaki pakai cincin? Boleh. Tapi selama kita tak meyakini ada magic-magicnya. Ustaz Somad, katanya cincin ustaz tu ada magic-magic. Oh ada kata saya. Ini kalau duduk dipakai di rumah di restoran tak bayar. Kenapa? Karena duduk aja, jangan makan. Jangan makan bayar. Selama kita tak meyakini tak apa-apa. Ini semua. Tapi kalau kita yakini ini ada jinnya, ini ada, itu rusak. Kerana kita sudah tidak lagi meminta kepada Allah, la ilaha illallah. Meminta, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan meminta kepada syaitan, meminta kepada jin yang ada di dalam cincin, yang ada di dalam gelang, yang ada di dalam rantai dan lain sebagainya. Wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamah. Kuda yang dihiasi. Kuda zaman dulu kuda. Sekarang kereta, motosikal, kereta-kereta yang mahal. Bolehkah kita punya kereta? Apa salah? Tak ada larangan. Tapi jangan sampai anak yatim tak makan, fakir miskin tak boleh tidur malam. Laisa bil mu'min, dia bukan orang beriman. Yabitu syab'anan, tidur dalam keadaan perut kenyang. Wajaruhu ila jambihi ja'i'un, jirannya kelaparan. Jangan sampai punya kuda yang mahal tapi zakat tak pernah terbayarkan. Wal khailil musawwamati wal an'am. Yang kelima, al-an'am. Ada satu surah dalam Al-Quran, wal an'am. Binatang ternak, kambing, kerbau, lembu, unta, silakan. Sila punya kerbau, lembu, kambing, unta. Tapi keluarkan zakatnya, berinfak, bersedekah. Yang keenam, wal harth, kebun. Kebun kelapa sawit, sawah padi terhampar, gandum, jagung, sagu. Silakan, sila kebanyak-banyak. Tapi jangan lupa 520 kilogram. Kalau dia pakai hujan 10%. Tapi kalau dia guna air, guna mesin, dia bayar, dia ada minyak, maka potong 5%. Begitulah adilnya Islam. Apa maknanya? Yang 6 ini ujian. Zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamah wal an'am wal harth. Dzalika mata'ul hayatid dunya. Itu semua kenikmatan-kenikmatan dunia. Islam tidak melarang. Sebab ada agama yang melarang. Tak boleh, tinggalkan semua dunia ini. Tidak mahu memakai kain dari kapas. Kapas dipintal menjadi benang, benang ditenun menjadi kain, kain dipakai selesa, sejuk, tenang. Dia tak nak pakai kain dari benang. Sebab kalau guna kain dari tenang, selesa. Kalau selesa, lupa pada Tuhan. Ada orang beragama macam ni. Dia tak nak guna kain. Jadi dia guna bulu kambing. Kalau bulu kambing dipakai, makin panas, makin gatal. Kalau gatal, ingat pada Allah.
Asal daripada kata suf. Suf artinya bulu kambing. Suf, bulu kambing. Kenapa mereka disebut tasawuf? Orang yang memakai baju bulu kambing. Bulu kambing itu kalau dipintal menjadi benang, dia tak mengisap peluh. Ini kalau pakai kapas nih, terasa berpeluh, diisap oleh cotton nih. Tapi kalau bulu kambing dipakai gatal. Maka semakin gatal, setiap menderita. Dia tak nak nikah, dia tak nak makan, dia tak nak guna baju macam kita biasa. Sebab hidup adalah penderitaan. Islam tidak mengajarkan itu. Tasawuf dalam Islam adalah tasawuf kita, tasawuf sunni. Maka ahlu sunnah wal jamaah itu cirinya 3. Akidahnya Imam Abil Hasan al-Ash'ari, sifat 20. Fiqahnya Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Tasawufnya tasawuf Imam Junaid al-Baghdadi, Abi Hamid al-Ghazali. Tasawuf ahli sunnah wal jamaah. Baca kitabnya Ihya Ulumuddin, 4 juzuk. Kalau terlalu besar, ada khulasahnya yang kecil. Syekh Jamaluddin Al-Qasimi, namanya Mau'izatul Mu'minin min Ihya Ulumuddin. Itulah kaji kita. Tadi saya mula pukul 9 kurang suku, sekarang pukul 10 kurang, sekarang dah pukul 11 kurang suku. Di mana-mana saya bagi tazkirah 60 minit. Kecuali di Masjid Bukit Jelutong 62 minit. Itulah yang boleh saya sampaikan. Selama 1 jam 60 minit ni tentu banyak cakap saya tak berkenan di hati, menyinggung perasaan puan-tuan, datuk-datin semua. Al-Faqir Abdul Somad mohon maaf. Mahukah, sudikah tuan-puan memaafkan saya? Alhamdulillah. Allahumma faqihna fid din, dalamkan ilmu agama kami, wa'allimna ta'wil, ajarkan kami pemahaman yang benar, warzuqna fahman nabiyyin, sebagaimana engkau berikan kepada para nabi-nabimu yang sudah engkau selamatkan ya Allah. Allahumma ajirna minan nar, selamatkan kami, keluarga kami, masyarakat kami daripada api neraka. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar kama jama'atana fi hadzal makanil mubarak, sebagaimana engkau kumpulkan kami di tempat yang penuh dengan keberkahan ini, fajma'na ma'al habibil mustafa fi jannatikal ula, kumpulkan pula kami nanti di surga bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.